Syndiketti lähituleviku kyberpunkilik maailm on väga mitmeti tõlgendatud. Olgu selleks tänini populaarne 1993. aastal ilmunud strateegiamäng või veriverske shooter. Kas tänavu aastane mäng suudab olla oma nimekaimu legendaarse staatuse väärilne või on tegemist järjekordse maine solkimisega? Mängu peategeleseks on agent Miles Kilo, augmenteeritud supersõdur ja ühtlasi ka senimani tähtsam saavutus kiibitehnoloogia valdkonnas. Aastal 2069 ei koosne maailm enam rahvustest ja riikidest, vaid domineerivatest ja omavahel pidevalt sõjakirjast vedavatest suurkorporatsioonidest. Igapäevaselt läbivad firmased standardsed affäärid nagu sabotaaž, andmevargus ja põhjalik üksteisele noa selga väänamine. Kodanikud ei ole enam varustatud passide ega digitaalandmesidet võimaldava tehnoloogiaga, vaid igaüks kannab koljus uusimat kiibistikku, mis võimaldab kiiresti ning efektiivselt ülemaailmse võrguga ühilduda. Sinu tööks kui Eurocorpi agendina jääb oskuslik relvade ja arutelideste käsitlus rivaalkorporatsioonide vastu. Missioonidel esialgsedeks kaaslasteks ja abikäteks vaid korporatsiooni juht Jack Denham, kaasagendist mentor Merit ja salapärane teadlane Lily Drobe. Mängu story laiub läbi külmade tulevikutornide, mitmete kinniste koridoride, mahajäetud slummide ja ka sõjast rasitud linnaalavike, pakkudes palju erineva atmosfääri ja dünaamikaga keskkondi, mis lausa kutsub isegi tulevahetuse keskel rohkem avastama. Syndicate toob vanasse tuliste tapa žanri uut verd breachide näol, mis võimaldavad vaenlase otse lahinguväljal häkkida ja omakasuks pöörata. Valikute hulgast leidub vaenlaste tulirelvade õhkimist, sõdurite enda poole pööramist ja ka sunnitud surma suitsiidi granaadi abil. Viimane käsk viib nii vaenuliku sõduri ja ka kõik teda ümbritsevad endaga teise ilmi. Loomulikult on ka selles mängus esindatud bullet time ja X-ray vision keerulisemate sektsioonide jaoks. Lisaks peamistele võimetele on lisatud levelitesse ka mitmeid erinevaid häkitavaid elemente. Olgu selleks liikuvad seinad, mis pakuvad kõige vajalikule hetkel katet, või kaasiventiilid, mille saab mugaval kombel kauget lahti kruttida ja seejärel granaadi järgi loopida. Lahingud on brutaalsed ja tunduvad kohati väga pikad. Mängija võib tihti leida, et just kriitilistel viimastel momentidel on kõik salved laskamoonist tühjad ja jääb üle vaid kuulisajast põigeles sprintida lähima laibani lisamoona järele. Konkureerivate korporatsioonide tippagendid nõuavad tihti peale enam kui kolme salve kolju piirkonda, et üldse suremuse peale mõtlema hakata. Üldiselt aga on vastu tulevate pahade valik rikkalik ja piisavalt nõudlik, et pidev tulistamine üleliia tüütuks ega igavaks ei muutuks. Relvade koha pealt on esindatud kuus standardne valik püstolitest, revolveritest, automaatidest, kuulipritsidest, pumppüssidest ja snaipritest. Vürtsiks ka lisatud laserelvad, ümber nurga tulistavad relvad ja ka granaadiehitjad. Lisaks pikkadele maailmastest pungil koridoridele tutvustab Syndicate ka praeguseks standardseks muutunud hüppepuslesid, kergemat sorti häkkimismõistetusi ning nõrgemates seintes brutaalset läbitormamist. Nende näol on küll aga tegemist vaid kergete puhkmomentidega, mitte mõttetööd nõudvate teostega. Hüpetaja mõistetuste kõrvalt saab avada ka ohtralt erinevaid ventilatsiooniluuke ning uksi tüütu button mashimise abil. Huvitaval kombel tundusid just mängu parimad osad olevad bossfightid. Iga leveli jooksul tutvustatakse mängijale vaenlast uut mehaanikat, näiteks taastuvat turvist ja nähtamatust, mida omakorda peab sama leveli lõpubossi juures oskuslikult üle trumpama. Bossid pakuvad variatsiooni erinevate mehaanikate kombineerimise näol, nõudes mängijal pidevat lähenemise muutumist. Raketitennise mängimine vaenlasagendiga on küll absurdne, aga vägagi lõbus. Syndicate on kahtlemata ilus mängi igale silmale. Varustatud peamiselt külmade ja stiilsete linnavistade ning tuleviku hõngu neonvalgustustega on mängu kunstiline suund väga tugevalt defineeritud. Igal maailmas esineval objektil on küljes hõljuv ID tag ja enamus konsoole töötab hologrammide põhjal, mida küll kahjuks ise otseselt käsitleda ei lasta.
Graafiliselt on mängu fookus hästi lahendatud. Tähtsamad osad nagu tegelaste näolapid on ilusasti renderdatud ja välja toodud. Vähem tähtsamad osad nagu slummide põranda tekstuurid tagaplaanile jäetud optimaalse performance saavutamiseks. Väga palju mängimist toimub dünaamilise valguse ja varjudega, tuues stseenides esile rikkalike värvipalette ja ulmelisi kontraste. Küll aga tuleb tõdeda, et pikema sessiooni ajal võivad hakata liigsed valgussähvatused ja kumad silmadele piisavalt, et pult mõneks minutiks kõrvale panna. Heliliselt jookseb taustal temaatikale vastav minimaalne elektrooniline muusika ja rajum tümakas vängemate tulevahetust ajal. Relvadel ja efektidel on piisavalt lööki ning sügavust, et ei teki korrakski kahtlus nende kuuluvusest tuleviku maailma. Kurikuulsele Syndicate tunnusmeloodiale lõi remixis Skrillex, mida võib kogeda mängu erinevate etappide ajal. Õnneks aga piisavalt harva, et säilitada loo omapära. Oma lühikese, kuid värvika, 6-tunnise loo jooksul suudab Syndicate avastada tuleviku maailma mitme omapärase nurga alt. Tuues mängijani täpselt kujutitud lahingumehaanika, keskmisele Hollywoodi filmile kohase story ja 4-mängija multiplayeri pakub mäng tugevat pakendit hilisemate väljalasete hulgast. Olenemata juurtest lahtimurmisest on tänavane Syndicate ennast tõestanud kvaliteetse ja iseseisva action mänguna. Hey, miss the party? Still breathing. Kilo. Hey, asshole.